Паян Чӑваш Ен Правительстви бюджет укҫа-тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курассипе тата субсидисене валеҫессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республикӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫин отчетне те итлерӗҫ. Сӑмах май, вӑл тӑрӑшнипе кӑҫал халӑха 6 миллион тенкӗ тавӑрса панӑ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина ӗҫтешӗсене бюджетсен хушшинчи шайлашӑвне улшӑнусем кӗртни пирки пӗлтерчӗ. Сӑмах, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем перекетленӗ укҫана ҫӗнӗрен уйӑрасси пирки сӑмах пырать. Вӗсенчен пӗр пайӗ вырӑнти хыснана юлӗ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин стандартизаци тата сертификаци центрне хута яма тата аталантарма субсиди илес йӗрке пирки каласа пачӗ. Кӑҫал ӑна валли 90 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул лаборатори оборудовани туянма 150 миллион уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Олег Бирюков службӑн юлашки виҫӗ ҫулти ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Пулӑшу ыйтакан ҫынсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать-мӗн. Юлашки тӑхӑр уйӑхри кӑтартусем тӑрӑх вӑл 4 пинпе танлашать. Ку ӗнтӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем инспекци ӑнӑҫлӑ ӗҫленине тата пысӑк хак панине пӗлтерет. Саккуна пӑснӑшӑн инспекци коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен тытӑмсене вӑхӑтра тата ҫирӗп явап тыттарать.